Roedd hi'n fora dydd Mawrth a doedd gen I mynadd codi. O, gwbl. Na, finna. Deian llyr, Loli mai, codwch. Ne fyddwch chi'n hwyr i'r ysgol. Pa ddiwrnod di? Dydd Mawrth, pam? O nid dydd Mawrth cyffredin oedd hi. Dydd Mawrth Crempog! Be di hyn? Lle mae'r Crempoga? O, efo heddi my fe? Ia! O, wel, os da ni ddim amser bore yma nawr. O, mae'n dydd Mawrth Crempog. A mae pawb yn cael Crempog I frecwast ar dydd Mawrth Crempog, siwr? Wel, so chi wedi codi'n gynt. A ta beth? Os da ni ddim fflwr. Ond dydy o'n deg! Randwch, na I bigo blawd I fyny ar y ffordd ar ôl gwaith. Gen I gyd grempogad y gynnu, iawn? Ond mi oedden ni'n benderfynol. Oedda ni isio crempog. Ribidi rew! Y cynllun oedd dod o hyd I flawd. A wedyn gorfodi mam i'n neud Crempogau I ni. Lle da ni'n mynd? I chwilio am flawd, de? Dy. Ond I lle? Siop. Ond sgynnon ni'n pres.